Де дика хуьлда, хьоме хьовсархой. Салам-маршалла ду массаьрга а. Тахана рогӀера передача йийр ю вай нохчийн топоними бохучу темина. Хьалха дӀадаханчу вешан къамелашкахь вай дийцира нохчийн топоними кхоллаялара бахьанаш, некъаш а. ТӀаккха оцу топоними дешнаш чу дехкина долу исторический, культура, тӀаккха халкъан дахар Ӏера, цхьацца долу хьелех доьзна долу маьӀнаш довзийтира вай. Цул сов вай довзийтира ламан ярташкахь кхоллуш йолу топоними, аренан яккхийчу ярташкахь а, гӀаланашкахь а кхоллаелчу топоними, церан башхаллаш йовзийтира вай. Ткъа тахана вай лерина ду нохчийн меттан дезачу денца доьзна долу къамел шуна довзийта. Вайна массарна ма хаъара, вай мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен указца билгал а дина, хӀора шарахь а сийлахь деза де а лерина даздеш ду 23-гӀа апрель нохчийн меттан де аьлла. Иза кхана ду. Оцу дийнан хьурмат а деш, нохчийн меттан марзо а, тӀалам а, цуьнан сийлалла а, цуьнан мах а гойтуш, тӀаккха нохчийн топонимиций, темица доьзна, иза иштта и къамел хӀотто хьовсур ду вай. ТӀаккха муьлха топоним цӀе йоккхуш йолу Дукъ, Ирзо, Шовда, Мохк, Ӏин, ТогӀе, Боьлак нохчийн дашца, нохчийн меттан лексиконера дашца йоккхуш ма яй и цӀе. ТӀаккха вайна хӀуъа моттахь а, мотт юьстах ца лаьтта топоними кхоллаяларна, и топоними ехаш хиларна. Уггар цунна оьшуш йолу коьчал, уггаре а цунна ца хилча йиш йоцуш йолу коьчал хилла дӀахӀуттуш берг мотт бу. Сулейманов Ахьмада шен «Топонимия Чечни» бохуш йолу книги тӀехь а, хӀинца и киншки тӀехь цо бина болх тӀебуза лууш, тӀаккха и кхачаза, и лара ца вина йисина меттигаш уьш юкъаяхуьйтуш оцу тӀехь а нохчийн меттан института мохк бовзара историхула йолчу географи лаборатори чохь и болх, ас хьалха а ма-аллара, дӀакхоьхьуш ду тхо. Оцунах доьзна къамелаш, цхьацца хаарш шуна довзийта хьожур ву со. ТӀаккха нохчийн дош элира вай, нохчийн меттан лексикон дош. Топоними, Сулейманов топоними вай кегийчи, ярташка дахана керла топоними хӀоттош хилчи, вайна девзаш доцу, дагахь доцуш долу дешнаш нисло. Масала, суна и дӀадоло луур ду йокъалне бохуш даш тӀера. Йокъалне хӀун ю, и стенах олу, и дош мичара кхолладелла? Дукха ярташкахь ю иштта топоним. Хьалха заман чохь вай вархӀа дай, эр ду-кх вай, бехачу хенахь вехаш волу стагана даа ялта деза, ялта де мохк беза, и мохк бац, хьаннаш букъ бина дӀалаьцна бу мохк. ТӀаккха даа рицкъ деза, хьун хьакха еза. И хьун муха хьокху, диг дац, синзалера мехкадаьтта дуттуш долу херхаш дац, я куьйга хьокху херх бац, я адамаш терра аьчках дина диг дац. Цунна цхьа хӀийла, цхьа хьекъал деза, вай дайша, вархӀа дайша ойла йина хьекъал тӀе а кхаьчча уьш. ТӀаккха тахана йолуш йолу Ӏилман тептарш а доьшуш, Ӏилман киншканаш а йоьшуш, Ӏамийна а дац цара иза. Цара дитт дакъош хилла, орамаш а хедадой, и дитт дакъадалуьйтуш хилла. Шайн карахь болчу гӀирсашца, шайн карах долчу кепара орамаш тоьдуш хилла, и дитт дакъалуш хилла. ШолгӀа некъ бу, оцу дитта гӀод тӀера, тӀаккха цхьа дол эр ду вай, я цхьа метр эр ду вай, чӀор дӀа а доккхий, и дитта иштта цуьнан чӀор ковс дохийча, и дитта юха а дакъалуш хилла. Цул тӀаьхьа цхьана дитта бухе дукха а жӀаьламаш а гулйой, йоккха цӀе а тосий, и дитта дагош хилла, тӀаккха цунна гонах долу дитташ иштта дерриге а дакъаделла ду, ирхь лаьтташ ду уьш. ТӀаккха стага шена латта мел деза, шена мел тоьар ду, ша моццал мохк цӀанбан, паргӀатбаккха ларор ву хьажа, дакъош хилла и дитташ. Иштта и догуш долу дитта, и догуш, цо юххера диттех цӀераш а туьйсуш, даьгга дитта охьа а кхетий, вукханна тӀе цӀераш а туьйсуш, иштта и меттиг якъалуш хилла. И якъаелла, дӀаяьлла, и хьун якъийна бохуш дерг ду и йокъалне. Ткъа тахана хӀора стага ша-ша якъийна йолу и меттиг цуьнан цӀарах лела и якъалнеш. ТӀаккха Хьасал якъалне, ЦӀелаг якъалне, Бани якъалне бохуш тайп-тайпана йокъалнеш ю со вехачу махкахь. ТӀаккха иштта и хӀума довзийтар. ТӀаккха цул тӀаьхьа оцу дитти бухахь буьсуш болу баххаш хилла, даккхий баххаш, шиъ-кхоъ стаг мара а хуьар долуш долу даккхий ханнаш, даьгга дисча цуьнан баххаш дӀадаха а диг деза, гӀирс беза, и бац. Ткъа вай дайша хӀун деш хиллера боху? Цхьа кана, ши кана оцу тӀе ахьар я жарж бухке оцу дитта бух тӀе. Оцу тӀе и цхьа даккхий тӀемаш долу даккхий зиндакий гуллуш хилла. И ялта а дууш, оцу тӀехь Ӏаьрша цара шайна оцу попа бух тӀехь харанаш а йохуш, оцу чохь баннаш а деш, уьш оцу тӀехь даха, уьш совцуш хилла и зиндакий. ТӀаккха и цара харанаш яьхна мотт кхетта долу дитта цхьана шина шарахь и бух дӀаболуш хилла. Иштта дуьйцуш, вай баккхийчаьргара схьаэцна ду, схьадеана ду и къамел. ТӀаккха латта ша-ша шен башхаллаш йолуш ду латтанаш. Ялта хьекъош латта а хуьлу, оьрсийн маттахь аьлча плодородный, неплодородный, тайп-тайпана породы, тайпанаш ду латтанийн. ТӀаккха и латта туьхаш дуьйлуш хуьлу. ТӀаккха цхьацца газаш йолуш хиш хуьлу, минеральный хиш долуш хуьлу. Оцу меттиге шайн-шайн башхаллаш ю, цигахь кхоллаелла топонимаш шайн башхаллаш йолуш ю. Масала, дуккха а ярташкахь топонимий гулъеш тхо ярташкахула лелачу хенахь, оха схьаяздина вовшахтоьхна, Муьжечу олуш топоним ю. Муьжечу. Нохчийн дош ма дай ю хаьа. Муха кхолладелла и дош, хӀун ю и? Муж, мела муж. ТӀаккха халкъан илли ду-кх сай бохуш. Ӏин кӀорге ван буьйлуш, мела муж ван моьлуш бохуш, боху бу-кх оцу тӀехь. Сай бу цо буьйцург. И муж, и довха хиш ду, лаьттах хьаладуьйлуш долу хиш ду. Оцунах олу и минеральный источник бохург ду иза, иза Муьжечу. И тайпа хиш долчу меттигах мичахь ву хьо, адам, со Муьжечохь ву хьуна, аьлча, и мичахь ву хаа тиллина цӀе ю и. Иза нохчийн дош ду. Иза керла дош хиларе терра и довза, хьовса деза. ТӀаккха оццу хенахь Берамечу олуш ду латтанаш. Берамечу. Иза оьрсийн маттахь аьлча солончак ю, туьхаш долу меттиг ю и. ТӀаккха туьха шовр беш, туьха кӀалд дур еш, тосуш долу туьха берам бохуш тӀера хьаэцна кхоьллина ду и дош, Берамечу олу. ТӀаккха Ашане олуш меттиг ю, мичахь ву лакха Ашанехь, лаха Ашанехь олу вай. Олучу хенахь ша дега эццахь Ашане, а словарь тӀехь яздечохь ача ду иза, накипь. ТӀаккха осадок бохуш долу иштта тайпа. Иза шай тайпа цхьа латтанаш ду, уьш ачанашка олу-кх цуьнах. Иштта и латтийн башхаллаш, масала, диттийн башхаллаш кхоллуш ю топонимаш. И диттийн цӀераш карлайоху цара вайна. Нохчийн активный запас слов, вай даима диллина лелош долчу оцу лексикон дакъа ду иза. Оцу юкъара дешнаш дицдан новкъа девлла долу дешнаш карладоху оцу топонимаш. Масала, тхо долчу махкахь Муш-дукъ олуш цхьа меттиг ю, дукъ ду. Муш иза дитта цӀе ю, карагач ду иза оьрсийн маттахь. Муш-дукъ олу цунах. ТӀаккха Базанечу олу вай, Базанечу. База цхьаболчара елла ю олий яздо, иза тис бохуш долу дитта хуьлуьйту иза. Мациевн словарь тӀехь иштта ду иза. ТӀаккха Базанечу. ТӀаккха тайп-тайпана диттийн цӀераш, Ишмиш-чоь, Ишмиш агӀо, я Ишмиш аре. Ишмиш иза буц ю, иза спорынья олуш йолу оьрсийн маттахь буц ю. Иштта и дешнаш довзар хуьлу топонимий Ӏамийча, и теллича, яьстича. ТӀаккха шовданийн цӀераш шай, ирзо цӀераш шай, тайп-тайпана изаш дукха хӀумаш, шай-шай дакъошка а доькъуш, дийца йиш хуьлу и топонимий юьйцуш, цуьнан хьокъехь къамел дечу хенахь. Масала, хьалха цкъа передачехь дийцира-кх вай, шовда хуьлу, къулли хуьлу, нуьшка хуьлу, руьйта хуьлу. ХӀетахь алаза дисира сан, поьдане олуш ду шовда, поьдане. И поьда хӀун ю? Ор даккхий, кӀаг баккхий, оцу чу хи хӀоттийта, и кӀаг, и цуьнан пенаш тӀе ца текхийта, дукхахьолахь хьоьха дитта. ТӀера ковс чӀор а даккхий, хӀоз баккха оцу тӀера, как труба эр ду вай, тӀаккха биргӀан цхьа кусок, дакъа санна. Оцу тӀера и чӀор а даккхий, и чӀор оцу ор чу дуьллу, пенаш тӀе ца текхийта. ТӀаккха масийтта шарахь дехаш ду и чӀор оцу чохь. Оцунах поьда олу, и даьккхина чу дуьллуш долу оцу чӀорах поьда олу. Ткъа и поьда диллина йолу шовданах поьдане шовда олу. ТӀаккха со вехачу юьртахь ду, дукха ярташкахь нисделла суна и дош, поьдане аьлла долу. ТӀаккха дийца дукха ду уьш. Масала, хьалха языческий дин долчу хенахь, тӀаккха цуьнан хьу йолуш, цуьнан Ӏаткъамца даьхна нохчийн къам бохуш долу хӀумаш девза вайна. ТӀаккха со кӀоргера историк ца хиларна, бухенга гӀертар вац со, аса оцу топонимица доьзна дерг аьлла, дуьтур ду иза. Масала, ЭгӀаз-КӀел аьлла меттиг ю Ӏаларахь, Яьсси йистехь йолчу Нажи-Юьртан кӀоштара Ӏаларахь. Аса Нажи-Юьрта, Ведана, Гуьмсе, Курчалой-Эвла кӀоштара топоними хьехайо, хӀунда аьлча иццу кӀошташкахь бен болх бан тхо цкъа ларийна дац. ХӀинца кхушара Сулейманов дуьнен тӀе ваьлла 100 шо кхоччу оцу гӀуллакхна леррина аса кинашка арахеца гӀерташ кечам беш ду тхо институтехь. Цундела оцу еа кӀошта гураш чохь дерг аьлла Ӏадъийр ву со. ТӀаккха ЭгӀазе-КӀел, ЭгӀазе-КӀел олуш меттиг ю Ӏаларахь. Иза Сулейманов Ахьмада топоними тӀехь далийна а ду, иза цо ширачу заманахь оцу дин лаьттинчу хенахь хилла церковь, церан килс олуш хилла боху и, ЭгӀазе. И хӀинца дисна, дехаш дисна иза. Ткъа и ЭгӀаз-КӀел бохуш йолу топоним цӀе яьккхина вай и йийца дуьйладелча, оцу истори лорца вай дахча, оцу замане дӀакхочу вайн дуккха а дийца керланиг гучудолу оцух. ТӀаккха цул сов Села-Дукъ олуш меттиг ю со вехачу махкахь. Села, иза иштта хӀетахь хилла языческий дин долчу хенахь хиллачу делех цхьанна цӀе хуьлуьйту Сулеймановс, иштта дуьйцу цо. ТӀаккха дуккха а ду-кх и тайпа дакъа дина дийца йиш йолуш долу топонимический дешнаш дукха ду. ТӀаккха кхин цхьаъ лаьа суна оцу тӀехь, жима вахвала мега со дийца лууш, ТӀерга-Дукъ аьлла дукъ ду. Бена топоними тӀехь ду иза, Энган топоними тӀехь ду, цхьацца оцу Яьссеца охьайолчу яртийн топоними юкъе догӀуш, билгалдина ду и ТӀерга-Дукъ аьлла. ТӀаккха и ТӀерга-Дукъ къилбехьара, къилбаседехьа охьадогӀучу оцу дукъаца, Нажи-Юьртан кӀоштахь ду иза, Бена, Энгна, Сесана, СоврагӀа, Айти-Мохк, Булунхи, Зами-Юрт, иштта Яраккху тогӀечу дӀа охьадоьдуш долу и дукъ ду иза, цуьнах ТӀерга-Дукъ аьлла. Ткъа хӀун бохург ду тӀерг, ТӀерга-Дукъ? И дийца долийча, вай цул хьалха цхьа дош дийца лаьа суна, мехкарий бохуш долу дош. Сулейманов Ахьмада шен «Топонимия Чечни» бохучу оцу книжки тӀехь далийна дуккха а дуккха Ӏаламат инзаре тамашийна хӀума ду, ца хуучунна ирх охьа а довза а дезар долуш. Мехкарий боху дош муха холделла? Мехка, арий боху дашах, шина дашах холдалуьйту цо. Арий, Арес, иза а цо буьйцуш болу оцу генарчу Грецин делан цӀе хилуьйту цо иза. Арес боху, мехка, арий. И арий бохург цо маьӀна далош, мохк ларбархой, тӀаккха мохк Ӏалашбархой, мехкарий тоба, зудберий тоба бохучу маьӀни тӀедогӀу иза. Ткъа и мехкарий муьлш бу? ТӀаккха мехкарий нохчийн къоман сийлахь дарж ду боху цо иза, сийлахь цӀе ю боху цо иза. ТӀаккха это почётное звание защитницы Отечества, защитницы Родины. Ткъа муха кхолладелла и тӀарг, мехкарий олуш дерг? Жима зудбер дуьнен тӀе ма-доллара, цуьнан диъ-пхи де кхочуш, кӀира кхочуш, юьртара, нохчийн къоман юкъара лор вогӀуш хилла оцу зудбере хьажа. ТӀаккха и хӀун зама ю? Иза тӀемаш лаьттина, божарий хӀаллакьхилла, божарий жимбелла, тӀаккха мохк, мехка маршо, къоман маршо ларъян, зудбераш, зударий дӀа ца хӀиттича таро йоьхна мур хилла боху Сулеймановс иза. ТӀаккха хӀетахь и жима дуьнен тӀе даьлла долу бер, зудбер, лоьро ван а вогӀий, хьажа а хьожий, шен хьесапашца, шен билгалонашца, шен говзаллица, цуьнан могушалла мел ю, и бер дехар ду, дехар дац, и гӀора долуш хир ду, я эгӀаза хир ду, декъаза хир ду, иштта иша хьажа а хьожий, билгало еш хилла оцу зудберан. Цул тӀаьхьа дӀа а воьдий, ши-кхоъ-диъ кӀира даьлча, бутт баьлча юха а вогӀий, я дети, я деши, я цӀеста, цхьана эчка экъанца и цӀий йой йоххе, оцу экъанца оцу бера, зудбера аьтту агӀор накха багош хилла цо, морцаш хилла цуьнца. ТӀаккха и багийначул тӀаьхьа и зудбер кхиъчу хенахь, и агӀо кхиъаш ца хилла. ТӀаккха Сулеймановс бахарехь, и аьрру агӀор цуьнан меже мелла а нуьцкъала кхуьуш хилла, кху лолерчу денахь нана а хилла дӀахӀоьттича, шен доьзалхо кхаба а цуьнан гӀора хирриг а ницкъ болуш кхуьуш хиллера, боху Сулаймановс. Ткъа и хӀунда деш хилла и гӀуллакх? ТӀаккха и зудабер тӀаме дӀахӀотта кечдеш ду. Вайна дуьйцуш хезна долу амазонки, посвящение в амазонки бохуш дерг санна долу хӀума ду и нохчаша лелийна дерг. ТӀаккха Ӏад тоха, Ӏодаца чӀу тоха, герз тоха, герз хьажо, говр хахка а хууш, доьналла долуш, тӀаккха муьлхха герз лело а хууш, туьрца, шаьлтанца чучча тӀом бан а хууш, кечдина хуьлуш хилла и зудабер. Цундела оцунах новкъарло ца хилийта, и, хӀинца алаза ца долу, и накха болу агӀо ягош хилла, и кхиа ца хиийта. ТӀаккха цуьнан уггар хьалха долу декхар, цунна тӀедуьллуш дерг, нана хиларал хьалха тӀемало хилар, мохк ларбархо хилар, мехкарий тобанна юккъехь и йоӀ дӀанисъялар, и хилла лоруш дерг. ТӀаккха тӀаме дӀахӀуттуш йолчу йоӀана оцу аьрру агӀор тӀе берриг накха дӀалоцуш, вай оьрсийн маттахь олуш ма-хиллара, щит дӀахӀоттош, тӀе лоцуш хилла, иза акхаройн ондачу цӀоканах еш, кечъеш хилла и щит. И щит йоьхке, и тӀарг олу цунах, и тӀарг некхе а боьхке, тӀаме хӀуттуш хилла и йоӀ. И оцу аьрру агӀор цуьнан оцу йист йолчу меженна тӀе лоцуш хилла и, цундела и дош тӀарг бохуш долу дош схьадалар Сулаймановс тӀара бохучу дашна тӀера схьа хилуьйтуш ду иза. ХӀинца оьрсийн маттахь перст, наперстник, щит бохург ду-кх и наперстник, пӀелгана тӀе дуьллуш долу, цуьнан и пӀелг ларбайта тӀеюьллуш йолу хӀума ю, наперстник, перси, грудь боху маьӀнехь ду, и деш дерриге а вовшах доза а делла, оцу тӀе догӀуш ду иза. Ткъа хӀинца вай дийцина долу оцу топонимически тӀерг ду-кх бохуш тӀедогӀу вай. И тӀергца кечбина болу и мехкарий а, и защитникаш эр ду-кх вай, и мохк ларбархой, эскарш, и бӀаьхой, берриге а тӀе дӀа а хӀуьттуш, тӀевогӀуш волчу мостагӀчунна дуьхьало ян, тӀаккха оцу вай цӀераш яьхна йолчу ярташкарий а, хӀо махкарий а тӀемалой, бӀаьхой хьала а бовлуш, хилла долу дукъ ду и, рагӀ ю и еха. Оцу бенан лаьмнашкара охьа, Ӏаьржа некъа тӀе кхаччалц, яркъасе тогӀечу кхаччалц охьадогӀуш долу и дукъ. Иза хребет защиты бохург ду иза. Щит, хребет бохург ду. Ткъа хӀинца и тӀарг багор, и тӀарг биллар бохург, и тӀерг дукъ, и цхьа дош ду, оццул йоккха йийца истори йолуш, доккха маьӀна чу диллина дош ду. Ткъа тӀерг дукъ аьлча, цхьа хир ду-кх и цхьа дукъ, цхьамма аьлла хир ду-кх цуьнах и бохуш, вай ма Ӏад Ӏа, тӀаккха оцу чу диллина долу маьӀна иштта ду. Цундела и топоними, нохчийн мотт оццул вовшашца дозаделла ши гӀуллакх ду, бозабелла ши кхетам бу уьш. Топоними цӀе йоккхуш дерг нохчийн къоман меттан дош ду, ткъа и дош ша-ша ду, шен-шен маьӀне ду цуьнан, нийса яздар бакъонаш ю цуьнан, тӀаккха барта дӀаалар бакъонаш ю цуьнан, мотт ларбан, мотт Ӏалашбан, нохчийн мотт безийта, цуьнга марзо кхолла, вайн хьалха хӀуьттуш долчу некъех, кепех цхьаъ некъ, цхьаъ кеп бу-кх вешан топоними вай талла а таллахь, и Ӏама а яхь. ТӀаккха и вай йозанехь, барта дагахь, вай Ӏалашъяхь, вай истори, вай дахар, вай культура, вай ворхӀе дай хилла долу, тӀаккха некъ оцу топоними чохь дукхах долчу декъана каро йиш ю вай. Оцу тӀехь дерзадо ас, марша Ӏайла, Ӏодика йойла.